Minu tänane eesmärk on tutvustada teile Statistikaameti paari rakendust, juhtimislauda ja tõetamme, aga veidi algusest, et teadlikud otsused nii riigi kui kohaliku tasandi elu korraldamisel, ettevõtluse alustamisel või konkurentsis püsimisel, tegelikult igas valdkonnas ja ka isiklikus elus peaksid põhinema andmetele. Kui varasemalt teati Statistikaametit rohkem kui tüütud andmete kogujat ja ettevõtete tülitajat, siis järjest enam teadvustatakse meid kui andmepakkujat, infopakkujat ehk lugude kirjutajat. Ma arvan, et selle mõttega te vaikselt nõustute. Et Statistikaamet avaldab kõik andmed meie andmebaasis, ehk me nimetame seda statistika andmebaasiks. See on leitav meie kodulehekülje pealt, aga sellest andmebaasist me täna ei räägi. Andmebaasis on andmetabelid, mis on mahukad ja ma võin teile öelda, neid on tõesti palju ja nendest läbi puurida, kui on aeg kiire, on tegelikult ikka väga ajamahukas. Aga selleks, et kiiremini leida vastused, oleme loonud erinevad rakendused. Neid rakendusi on meil siin loetelu väljavõtte nende rakenduste loetusest, mis töötavad andmebaasi andmete pealt ja visualiseerivad andmed ehk panevad andmed rääkima oma lugu, annavad kiire vastuse. Ja täna ongi eesmärk siis mul või mõte tutvustada teile meie kahte rakendust, on tõetamm ja juhtimislauad. Ja nüüd ma avan uue ja tegelikult viimane slaid on mul siin ka, et kui seda hiljem jagatakse või ma ei tea, kuidas teil see kodukord on, et siin on mu andmed ka kirjas, et kuidas saab muga ühendus, kui kohtumise jätkuks on midagi küsida, täna ununes või ei tahtnud. See on meie tõetamm, mis on tegelikult valminud koostöös Riigikantseleiga. Ja tõetamm annab vastuse, kuidas meie riigil läheb. Tegelikult tõetamm ongi siis riigi oluliste mõõdikute mõõdupuu, mis võrdleb tegelikke tulemusi vastu seatud sihte. Sellel tammel on 3 strateegilist arengukava. Säästev areng aastani 2030, Eesti 2035, me teame, et äsja lõppes Eesti 2020 strateegiaperiood. Algas Eesti 2035 ja ääremärkusel on siin öeldud, et tegelikult strateegia üle arutatakse veel Riigikogus. Aga see ei sega planeeritavaid mõõdikuid ja mõõdikutele vastavaid tegelikke väärtusi ei seganud tammele panemast. Ja siis on veel valitsuse tegevusprogramm, tõsi, see on eile töö lõpetanud valitsuse tegevusprogramm, aga kohe varsti asendatakse see uue valitsuse tegevusprogrammiga. Momendil mingi ajaks lähevad lehed peitu, mis siin on, aga tuleb uus. Aga kuna täna on üldine tutvustus, siis vast see ei sega. Et see on siin peal veel. Tammel on oksad. Kui te siin näete, kursoriga ma siin liigun, iga oks sümboliseerib ühte olulist valdkonda ühiskonnas. Näiteks, kui ma siia oksale vajutan, siin on riigi julgeolek ja riigikaitse. Või ma vajutan siia oksale, siis peaks tulema, no miks ta ei vahetu mul välja?
üks moment, transport, vajutan siia oksale tuleb heaolu. Ehk tegelikult kokku neid oksi ehk tulemusvaldkondi on 15. Igal oksal on lehed. Paneme üldpildi ette, on lehed ja üks leht sümboliseerib ühte tulemusnäitajat või selle mõju. Kokku on Tammel täna 163 lehte näitajat. Nagu näete, Tamm on üsna kirju. On nii rohelisi, kollaseid kui punaseid lehti. Ja lehe värv näitab seda, kuidas on tänane seis vastu eesmärki. Roheline leht näitab, et eesmärk, mis on seatud ka strateegilises arengukavas, on täidetud. Oleme jõudnud eesmärgini. Kollane leht näitab, et eesmärk on veel saavutamata, kuid me liigume sinna suunas. Punane leht näitab, et võetud eesmärk ei ole veel saavutatud, kuid see liikumine on momendil natuke tagurpidises suunas. Ehk me ei lähe eesmärgil lähemale, vaid paari viimase aasta andmed näitavad, et me oleme sammu jälle tagasi astunud. Sellest need lehe värvid. Kui nüüd vaadata seda, et võtame siit, otsime siit ühe näitaja, näiteks tervena elada jäänud aastad, vaatame seal lehe sisse ka, tervena elada jäänud aastad, otsin kus seal, tervena elada jäänud aastad, ma natuke siit tõstan, mul jääb siit varju, must rant ümber. Sellel lehel, see on nüüd avanes siin aknas või siin paremal pool aknas, avanes siis alammõõdikud, kuidas seda eesmärgile, millega selle eesmärgile jõudmist mõõdetakse ja mis seis on. Eraldi on toodud meestel ja naistel. Võtame siit ühe lahti. Me näeme, et tervena elada jäänud aastad meestel on võetud eesmärgiks, et 2035. aastal peaks 63 eluaastat saama mehed elada tervena. Ja kui me vaatame tegelikke andmeid, siis 2019 oli see 54,1 aastat tervena elatud ja eelmine aasta ehk 2018 oli 52,1 aastat. 2019 tulemus oli veidi parem kui eelmine aasta, aga eesmärki saavutatud ei ole, leht värvis kollaseks. Või võtame siis järgmise näite, ma näitan variandid teil ära, siit otsime 3. taseme haridus, paneme 3. taseme haridus. Siin on leht punane ja kui graafiku peale minna, siis me näeme, et eesmärgiks on võetud, et 30-34 aastaste hulgas oleks aastaks 2035 vähemalt kõrgharidusega inimesi vähemalt 50%. 2019 oli see 46,2, aga 2018 oli 46,2. Ehk tegelikult 2000, siin on mingi, ei õige, jah. Mul endal läksid arvud sassi, et siin on näha, et pisikene langus on toimunud võrreldes eelmise aastaga, ehk pisike samm on tagasi astutud, et jõuda eesmärgile lähemale ja leht värvus punaseks. Kui nüüd tulevad uued andmed siia 2020. aasta kohta ja need on suuremad tegelikult väärtused kui 2019, siis leht läheb kollaseks.
ja natuke teine loogika on säästval arengul. Võtame siit ka ühe näitaja, tööhõive määr. Siis see leht on meil ilusti roheline. Säästval arengul ei ole võetud niisuguseid arvulisi eesmärke, vaid on sätestatud, et me peaksime jõudma Euroopa Liidu keskmise tasemele või natukene paremaks. Ja kui me vaatame, et 2019 oli Euroopa Liidu keskmine tööhõive määr 73,1%, aga Eestil oli see kõrgem, 80,2%, siis me näeme, et me oleme selle võetud sihi praegu täitnud ja leht on roheline. Seda kõnetavad lehed, sellest kõnelevad lehed. Graafikute all on olemas lingid. Igal graafikul on olemas link. Vaata täpsemalt. Ma usun, et see õnnestub. See viib täpsematele või detailsematele andmetele. Siin viib link meie juhtimislaua graafikule. Või siis, kui juhtimislaua graafikut sellel teemal mõnel näitel ei ole, ta viib meie andmebaasi tabelisse, kus saab juba rohkem andmeid aegreana. Võib ta viia ka rahvusvaheliste organisatsioonide andmebaasi tabelisse, kas siis Euroopas on Eurostat, ÜRO andmebaasi või veel mujale. Et suunab nendele lehtedele, kus on rohkem andmeid, et saab juba detailsemalt uurida. Kui nüüd tekib huvi, et mis see arengukava siis endast üldse kujutab või mis ta sisu on, lühiülevaate saab siit nupu alt, i-nupu alt. Ja kui see on teie jaoks või ütleme kasutaja jaoks liiga napp info, siis edasi minnes leiab rohkem infot juba Vabariigi Valitsuse või Riigikantselei vastavalt lehelt. Nii. Ma usun, et ma saan siit kuidagi tagasi. Ma proovin selle siit. Kas üleval teine vaheleht ei ole lihtsalt üks vaheleht ettepoole? Ma just tahtsingi vaadata. Nii, olen tagasi. Et see ongi siis mul juhtimislaudade kohta niisugune põgus ülevaade. Põgus ülevaade. Aga võib-olla lisan veel seda, et kui esimest korda sisse minna, siis tegelikult tuleb ka ette lühiselgitus või juhis. Aga teistkordselt sisseminekul siis seda või kasutamisel seda ei avane, aga saab alati seda õpetust uuesti vaadata. Siit edasi liikudes avanevad siis selgitavad tekstid. Ja veel see rakendus on kõigile tasuta. Sisse logimist või ütleme tuvastamist, isiku tuvastamist täna ei ole vaja. Et tasuta ja eks ta jääb ka nii. Nüüd järgmine rakendus. Võtame juhtimislauad. Juhtimislauad. Seda samamoodi saab meie veebilehelt sisse minna. Siis küsib, kas logite sisse või jätkate külalisena. Ma kohe soovitan sisse logida. Et miks see kasulik on, sellest hiljem sisse logida saab
erinevate viisidega, kas ID-kaardi, mobiili, pangalingi, Smart ID-ga või EU-ID-ga. Aga ma olen teises vaates juba endale sisse logitud vaatega teinud, et ma ei hakka siin kohe jõuan uuesti logima. Sisse logitud vaates, nüüd olen sisse logitud vaates, juhtimislauad kui rakenduse nimi. Annab ülevaate. Tegelikult juhtimise laudade rakenduse loomine oli ajendatud ettevõtete, erialaliitude, ministeeriumite, kohalike omavalitsuste soovist saada oma valdkonna kohta kiiret ja lihtsat infot. Et kui Statistikaameti andmebaas on kasutamiseks ajamahukam, siis juhtimislauad peaksid andma kiire ülevaate olukorrast ja edasiliikumise suundumustest. Nii et juhtimislauade temaatika on jagatud 3 plokki. Ettevõtlus, mis on tegelikult see ploki juhtimislauad on sündinud koostöös erialaliitudega. Et millist infot siis juhtimislaual võiks olla? Juhtimislaual võiks olla info, mida vajatakse ettevõtluses otsuste tegemiseks, kiire ülevaate saamiseks, kuidas toimub, mis toimub sektoris või üldse ettevõtluses. Järgmine on kohalik omavalitsus. Peaks andma siin vastused kohalike omavalitsustele planeeringute koostamiseks, strateegia arengukavade koostamiseks ja elanikele ka, et kuidas meil läheb. Keskvalitsuse alla koondatakse siis tegelikult arengukavad. Et enamik olemasolevate arengukavade periood lõppes ja nüüd tehakse ja töötakse välja uusi arengukavasid, uue perioodi arengukavasid. Ja need peaksid siis jõudma sellele juhtimislauale arengukavas sätestatud mõõdikud ja tegelikud väärtused. Ja need arengukavad jagatakse siis ministeeriumi, kelle vastutusalas see arengukava täitmise eesvedamine on. Et võib-olla siis see keskvalitsuse plokk on praegu kõige napim, aga räägime siis ettevõtlusest rohkem. Oletame, et mind huvitab ettevõtlusest turism. See on praegu niisugune aktuaalne teema, et kuidas siis ikkagi selle reisimisega on. Ja siit kohe öeldes, et need, kus on ilusti kenasti pildid, siis need arengu- või juhtimislauad on täidetud infoga. Siit võtab turism. Nii, graafikute valik. Kui ma lähen siia lingile, siis mul kuvatakse kõik nende graafikute nimed, mis sellel juhtimislaual on. Ja ma saan endale valida sobivad või mind huvitavad graafikud või valin kõik. Võin ka vajutada valdkondade lõikes, eemaldan kõik, valik kõik. Ja nüüd, kui ma olen sisse logitud kasutajana, siis tegelikult järgmine kord sisse logides, on see siis järgmine päev või lausa 6 aja pärast, mul avaneb täpselt see vaade, mis ma tookord endale valisin. Aga kui ma olen külaline, siis see vaade ei salvestata minu jaoks. Oletame, et mind huvitavad kõik majutuse näitajad ja nüüd ma kinnitan siin lõpus graafikute valiku. Ja kuvatatakse siis nagu loend, mis mul siit siis sellest plokist või sellest valdkonnast, mis need graafikud
mind huvitab. Nii, graafikute loend ehk ma näen visuaalselt, et mis teemad siin on. Oletame majutatud arv residentsuse järgi. Et kui ma tahan juba sisusse tungida, see on nagu ütleme sisu poolt võiks öelda see pilt, mis siin praegu teil ees avaneb, siis ma klõpsan sellele graafikul. Siis mul avaneb juba graafik oma paljude võimalustega. Siin on toodud majutatud arv, siis majutuskohtades. Praegu on kogu Eesti, aga ma saan valida ka näiteks Tallinn, kuidas need muutused on toimunud. Siin on Eesti elanikud, sellel on sinised, kui palju neid kuude lõikes, tuultipis näitab, et mis perioodi peal ma olen ja roosa näitab siis välisriigi elanikud ehk välismaalased. Kui palju nemad mingis kuus on, kui me vaatame selle aasta aprilli, siis see oli üpris napp. Nii, aga võib-olla minu jaoks on hoopis loetavam, et neid filtreid saab siin sisse ja välja lülitada. Ma võin valida neid rohkem, oleneb graafiku tüübist. Siin ta ütleb, et ma saan ühe valida, eks ju, Tallinna ainult, aga teisel graafiku tüübil ma saan neid rohkem valida. Tallinna ei jõusta, aga mind huvitab joondiagramm. Võib-olla see on minu jaoks kergemini loetud, ma valin siit joone. Nüüd ma saan juba siit võtta kuni 3, et joonis oleks lõetav, ma pean minimaalselt siis ikkagi otsustama, kui palju ma graafikule võtan. Ma saan siit valida kas kogu Eesti ja jätan Tallinna päris kirju. Võib-olla siis ma võtan elukohariigid kokku, on teine valik, et ma ei vaata eraldi need Eesti elanikud ja välisriikide elanikud ja lülitan need valikust välja. Et see on nüüd siis Eesti joon on praegu sinine või lilla, kuidas ta teile paistab, ja roosa joon on Tallinn. Siin toodud neid graafikutüüpe, siin võib ka kaart olema, oleneb, millised võimalused andmete kuvamiseks olid. I-nupp annab teile infot, pisikest metaandmeid. Ehk tegelikult ta selgitab lahti, mis on see majutuskoht, kes on majutatu ja kes on väliskülastaja. Ja märkuste veerus on veel toodud vajalikud märkused, kui need on vajalik. Lisaks saab siit liikuda ka meie andmebaasi tabelile, kus need andmed on võetud ja mõistete failile. Ma ei hakka see praegu igaks juhuks vajutama. Ja kui nüüd me avaldame uued andmed andmebaasis, siis need andmed avanevad või muutuvad siin, uuenevad automaatselt appidega andmebaasis. Tegelikult ka tõetamel, mis mul jäi ütlemata, et kui andmebaasis on andmed avaldatud, siis nad tammel uuenevad vahemärkusena. Lisaks sellele on mul, kui me siin olime juba, siis on siin veel rida nuppe. Ma panen siit kinni. Rida nuppe, mida ma saan kasutada, mis annavad mulle lisavõimalusi, on see, et ma saan tegelikult andmed alla laadida. Ma saan nad alla laadida pildina ja seda pilti näiteks on mul võimalik kasutada oma ettekannetes kusagil või ettekannetes, ükskõik mis ettekannetes. See pilt on korrektselt vormistatud viide allikale ja veel, et need juhtimislauad ja ka tõetamm on ingliskeelsed samamoodi, nii et saab ka ingliskeelsetes väljaannetes või ettekannetes neid kasutada. Kui huvitavad mind selle graafiku aluseks olevad andmed ehk ainult see hulk andmetest, mis on graafiku alused, mitte terve andmebaasi tabel,
siis ma saan siit alla laadida ka Exceli faili või saan endale CSV vastavalt oma vajadustele. Masinloetavate andmete jaoks allalaadimiseks on see link. Lisaks on mul võimalik trükkida ja jagada andmeid. Kui ma tahan jagada lingina, siis ma kopeerin siit selle lingi, aga kui ma tahan jagada manusena, siis ma kasutan seda valikut. Ja seda manustada saab graafikud näiteks teistele veebilehtedele või blogipostitustele või kus iganes soov on. Ja kui ta on manustatud, see graafik, siis andmed uuenevad seal graafikul automaatselt, nii kui meie juhtimislaual uuenevad ka manustatud graafikul. Näiteks ettevõtte oma kodulehele tahab panna kas või ühe graafiku, siis see on võimalik või mitu graafikut. Et see on nüüd siis juhtimislaudade teema pealt minu poolt praegu kõik. Ja võib-olla paar sõna veel selle KOV-ide juhtimislaua pealt, et keda huvitavad siis kohalikud omavalitsused. Ma tean, et ka kohalikest omavalitsustest on täna kuulajaid. Et kui me siit võtame näiteks Tartu maakonna ja valime siit Tartu linna, siis me saame erinevad andmeid Tartu linna kohta. Siin saan vaadata, kas see kõik on graafikute valik on sees kõik, saan ka samamoodi valida, et kas ma võtan kõik või võtan osa. Siin on näha, milline tegelikkus Tartu linnas on teatud nähtuste osas. Ja sama on kõigi kohalike omavalitsuste kohta sama info. Ja kui ma võtan veel kiiruga siit, siis ministeeriumite alt. Täna on ministeeriumite alt meil tegelikult nii, nagu on Tõetamme säästev areng, on ka Riigikantselei lehe peal säästva arengu juhtimislaud kõigi nende samade näitajatega, mis on Tammel, aga pikema aegreaga. Või ma võtan siis Sotsiaalministeeriumist on toodud heaolu arengukava aastani 2023 ja siin on siis need olulised mõõdikud, mille täitmist saab vaadata, kus maal ollakse. Tööelu kestvus, eesmärk on seatud, et aastaks 2023 on tööelu kestvuse sihttase 0,82 aastat. Täna oleme natukene allpool. Ja siin i-nupu all on siis tegelikult selgitus, mida see 0,82 tähendab. Nii. Aitäh, Ene. Kõik. Siin on paar küsimust tulnud vahepeal, mõnedele on juba ka vastatud. Praegu meil aega on üsna vähe, aga ma paar küsimust ikkagi võtaksin nii juhtimislaudade kui Tõetamme kohta. Siin Taavi küsis kohe alguses, et kuidas Statistikaamet üldse hakkab tulevikus töölaudadega tööle, et kas on plaan hakata ka tulevikus prognoosima tulevikku, nagu näiteks ilmateade või riigieelarve prognoos või muud sellist, või tehisintellekti ja arengustsenaariumite temaatika peab tulema mujalt? Kuidas? Ütleme, et juhtimislauad tegelikult on elavad, ehk nad täienevad pidevalt.
et mis info sinna jõuab, juhtimislaud ise ei prognoosi. See prognoos tuleb valmis teha ja siis ta juhtimislaua rakendus kuvada. Iseenesest juhtimislaud ei arvuta, vaid see tuleb välja arvutada, on ta siis prognoos või midagi muud. Aga me oleme kõigile teemadele avatud ja ütleme selle täiendamisel me kindlasti jälgime meie siis endaga või ütleme klientide vajadusi ja siis arengusuundumusi, mida turul vajatakse. Aga ma täna ei saa öelda, et jah, tuleb. Ja siis küsimus tekkis ka selle kohta, et mõned valdkonnad siis juhtimislaudadel näiteks majanduse all on tühjad. Et millal need täituvad, kes seda üldse teeb, kuidas see andmeväljade täitumine teil toimub? See toimub tegelikult koostöös erialaliitudega. Osa juhtimislaudade osas on jõudnud erialaliidud meieni, osade juures oleme nagu kontakti poolel on meie. Aga tõsi on ju see, et natuke väike niisugune, kuidas ma ütlen, järjekord on meil selja taga. Et lihtsalt ajabilanss ei võimalda kõiki korraga ja kohe panna. Et selleks, et kokku leppida siis tarbijarühmaga või sihtrühmaga, et mis info me sinna kuvame. See on, eeltöö võtab ajaliselt päris pikka aega, kui ma mõtlen niimoodi, et ta mõõdetav kuu-kahega kindlasti. Ja siis ta tuleb sinna juhtimislauda kirjeldada lühidalt, aga jah, me lisame sinna kogu aeg juurde ja teeme nendega tööd ja täiendame olemasolevaid. Nii et kui keegi tunneb, et kindlasti on tarvis teha juhtimislaud selle valdkonna kohta, ma ootan tänuga märksõnu või tagasisidet. Tänud. Viimase kommentaari siin on tegelikult Andres juba vestlusaknas vastanud, aga kõigile, kes meid pärast tulevikus siin salvestuselt vaatab, on hea seda samuti teada. Et küsimus oli selle kohta, et kui nüüd need visuaalid alla laadida, et kas viide Statistikaametile tuleb kohe kaasa või peaks selle ise juurde lisama. Ning Andres mainis, et linkidest tuleb viide kaasa üleval paremal ning visuaal on siis ka dünaamiline. See tähendab seda, et kui siis kasutadagi seda embed versiooni ja oma näiteks koduleheküljele panna või kuskile mujale üles, siis need andmed seal visuaalil hakkavad ka uuenema siis, kui Statistikaametil see uueneb. Nii et ma arvan, et see on kindlasti väga hea funktsioon ja võimalus. Aga siin annangi äkki siis sõna edasi Andresele, kes räägib meile ka erinevatest võimalustest, kuidas Statistikaametiga koostööd teha, mis võimalused teil on ja Andres võtab ka ekraani siit poolt siis üle.